Bonsoir à tous, chers membres de la communauté de prière, matin et soir de prière. Que la paix et la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ soient avec vous ce soir. Nous nous réunissons pour une prière très puissante et significative, l'invocation du sang de Jésus sur nos vies. En tant que chrétiens, nous savons que le sang de Jésus est notre protection, notre purification et notre victoire contre toutes les forces du mal. Il est essentiel de faire cette prière régulièrement pour renforcer notre foi, nous protéger et nous purifier. Avant de commencer, je vous invite à cliquer sur le bouton « J'aime » sous cette vidéo. Cela nous aide énormément à faire connaître cette prière à un plus grand nombre de personnes et à répandre la puissance du message de Jésus-Christ. Si vous n'êtes pas encore abonné à notre chaîne, je vous encourage vivement à le faire. En vous abonnant et en activant la cloche de notification, vous ne manquerez aucune de nos futures prières et enseignements. C'est un petit geste qui peut avoir un grand impact sur votre vie spirituelle. N'oubliez pas de partager cette vidéo avec vos proches afin qu'eux aussi puissent bénéficier de cette puissante prière et se sentir enveloppés par la grâce de notre Seigneur. Préparons maintenant nos cœurs et nos esprits pour cette prière du soir. Prenons un moment pour nous recueillir, laisser de côté nos soucis et nos distractions et nous concentrer pleinement sur la présence de Dieu parmi nous. Que le sang de Jésus descende sur nous et nous accorde sa protection divine. Commençons notre prière. Seigneur Jésus-Christ, nous nous rassemblons en ta présence, reconnaissant pour ta grâce infinie et ton amour inconditionnel. Nous venons humblement devant toi, invoquant la puissance de ton sang précieux. Ton sang versé pour nous sur la croix est la source de notre salut, de notre guérison et de notre protection. Seigneur Jésus, nous te remercions pour ton sacrifice suprême. Nous reconnaissons que par ton sang nous sommes rachetés et purifiés. Nous te demandons de couvrir nos vies, nos familles et nos foyers de ton sang précieux. Que chaque goutte de ton sang soit une barrière de protection contre tout mal, toute attaque de l'ennemi et toute influence négative. Seigneur, en cette soirée, nous te demandons de purifier nos cœurs et nos esprits. Lave-nous de toutes nos iniquités, de nos péchés et de nos fautes. Que ton sang précieux nous lave et nous rende blancs comme neige. Nous confessons nos péchés et nous te demandons pardon. Que ton sang soit notre rédemption et notre sanctification. Nous prions pour nos familles et nos proches, Seigneur. Couvre chacun d'eux de ton sang précieux. Protège-les du mal, des maladies, des accidents et de toute forme de danger. Que ta protection divine les entoure jour et nuit. Que ton sang soit une muraille de feu autour de nous, nous gardant en sécurité et en paix. Seigneur Jésus, nous te demandons également de briser toutes les chaînes et les liens de l'ennemi dans nos vies par le pouvoir de ton sang. Nous déclarons la liberté et la délivrance. Toute oppression, toute malédiction et toute emprise démoniaque sont brisées par la puissance de ton sang. Nous revendiquons la victoire sur chaque bataille spirituelle que nous affrontons, car nous savons que ton sang a déjà vaincu le monde. Nous te prions également pour la guérison, Seigneur. Par ton sang, nous recevons la guérison physique, émotionnelle et spirituelle. Que ton sang coule à travers nos corps, apportant la guérison à chaque cellule, chaque organe et chaque système. Que ceux qui sont malades en ce moment ressentent ta guérison divine. Que ton sang restaure ce qui est brisé et redonne la vie à ce qui est mourant. Mon Dieu, nous te demandons d'oindre nos vies et de renouveler notre force. Que ton sang nous donne la force de surmonter les épreuves et les défis. Que nous puissions marcher avec confiance et foi, sachant que nous sommes protégés et soutenus par ton sang puissant. Éternel, nous te prions pour notre foi et notre relation avec toi. Par ton sang, renforce notre foi, renouvelle notre esprit et ravive notre amour pour toi. Aide-nous à marcher dans la lumière de ta vérité et à vivre selon tes enseignements. Que ton sang nous garde ferme dans notre foi et nous protège des tentations et des pièges de l'ennemi.
Nous te remercions, Seigneur Jésus, pour ton sang précieux. Nous te louons et te glorifions, car par ton sang nous avons la victoire, la guérison et la protection. Que ton sang continue de couler sur nous, nous bénissant et nous gardant dans ton amour éternel. Dieu Tout-Puissant et miséricordieux, en ces moments de doute et d'incertitude, nous nous tournons vers toi, source de toute paix et de tout réconfort. Tu es notre refuge et notre forteresse, un secours toujours présent dans la détresse. Seigneur, nous te demandons d'étendre ta main bienveillante sur nous, de nous envelopper de ta grâce et de nous accorder la tranquillité d'esprit dont nous avons tant besoin. Seigneur, nous reconnaissons notre faiblesse et nos limitations. Nous confessons nos peurs, nos angoisses et nos préoccupations, mais nous savons que tu es un Dieu de compassion et de miséricorde qui entend les cris de ses enfants et qui ne reste jamais indifférent à leurs souffrances. Nous te prions donc d'ôter de nos cœurs toute inquiétude, toute tristesse et toute amertume. Remplis-nous de ta paix qui dépasse toute compréhension humaine. Seigneur, nous te confions nos familles, nos amis et tous ceux que nous aimons. Protège-les, bénis-les et guide-les sur le chemin de la paix et de la prospérité. Que ta main protectrice soit sur eux et que ta sagesse les guide dans toutes leurs actions. Nous te prions aussi pour notre monde, un monde souvent troublé par les conflits, les injustices et les calamités. Seigneur, inspire les dirigeants et tous ceux qui détiennent l'autorité à œuvrer pour le bien commun. Que la justice, la paix et la compassion règnent dans le cœur de chacun. Aide-nous, en tant qu'individus, à être des instruments de ta paix, à répandre l'amour et la bonté autour de nous. En ces temps de prière, nous nous abandonnons à ta volonté, sachant que tu es notre Père céleste qui désire ce qu'il y a de mieux pour nous. Aide-nous à rester fermes dans la foi, constants dans l'espérance et ardents dans l'amour. Remplis nos cœurs de ta paix aujourd'hui et toujours. Nous te remercions, Seigneur, pour ton amour infini, ta grâce incommensurable et ta présence constante à nos côtés. Que notre vie soit un témoignage de ta bonté et de ta miséricorde, et que, malgré les épreuves, nous trouvions toujours en toi notre réconfort et notre force. Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, source de toute sagesse et de tout discernement, je me présente humblement devant toi en ce moment sacré. Toi qui es le Père des Lumières, de qui découle toute grâce parfaite, j'implore ta miséricorde et ta guidance dans ma quête de discernement et de sagesse divine. Seigneur, je reconnais mes limitations et mes imperfections. Je sais que sans toi, je suis comme un navire sans gouvernail, dérivant sans but dans un océan d'incertitude. Je te prie d'éclairer mon esprit et d'illuminer mon cœur de ta lumière éternelle. Accorde-moi le discernement nécessaire pour distinguer le bien du mal, la vérité du mensonge, la sagesse de la folie. Père céleste, dans ce monde rempli de confusion et de tromperie, aide-moi à voir au-delà des apparences et à comprendre la profondeur des choses. Donne-moi la sagesse pour prendre des décisions justes qui soient en accord avec ta volonté divine. Que mon esprit soit clair et mes pensées alignées avec ta vérité. Esprit Saint, Esprit de vérité et de compréhension, je t'invoque pour que tu viennes habiter en moi. Purifie mon cœur de toute vanité, de tout orgueil et de toute arrogance, afin que je puisse accueillir ton enseignement avec humilité et docilité. Fais que je sois attentif à tes inspirations et prêt à suivre tes directives en toutes choses. Ô Jésus, toi qui es la sagesse incarnée, guide mes pas sur le chemin de la vertu. Enseigne-moi à être patient et à écouter avant de parler, à réfléchir avant d'agir, et à toujours chercher la paix et la justice. Que je sois un instrument de ta paix, capable de transmettre ta sagesse et ton discernement à ceux qui m'entourent. Accorde-moi la grâce de reconnaître tes signes et tes messages dans ma vie quotidienne. Que je puisse discerner ta volonté dans les événements, les rencontres et les choix que je dois faire. Aide-moi à rester ferme dans ma foi
et à ne pas me laisser égarer par les tentations ou les illusions de ce monde. Seigneur, je te demande également de m'aider à développer une vie de prière et de méditation afin que je puisse rester connecté à toi en tout temps. Que ma prière soit sincère, persévérante et empreinte de foi. Que ma méditation sur ta parole m'apporte une compréhension plus profonde de tes voies et de tes desseins. Père bien-aimé, je te prie pour que tu m'accordes aussi la sagesse de me connaître moi-même avec mes forces et mes faiblesses, mes talents et mes limites. Aide-moi à accepter mes erreurs et à apprendre d'elles, à chercher toujours à m'améliorer et à grandir en sagesse et en discernement. Ô Dieu, accorde-moi la grâce de vivre selon ta sagesse, dans l'amour et la charité envers mes frères et sœurs. Que je sois un témoignage vivant de ta sagesse et de ton discernement dans ce monde. Que ma vie reflète ta lumière et soit une source de bénédiction pour ceux qui me côtoient. Je te rends grâce, Seigneur, pour ton écoute bienveillante et ta présence constante à mes côtés. Que ta sagesse et ton discernement me guident chaque jour et que je puisse toujours marcher dans tes voies avec foi, espérance et amour. Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, Seigneur des seigneurs et Roi des rois, je viens devant toi avec humilité et gratitude. Je reconnais ta grandeur et ta puissance infinie et je m'incline devant ta majesté. En ce jour, je te prie pour la délivrance, la libération et la protection. Seigneur, tu connais les profondeurs de mon cœur et les luttes que j'affronte. Tu vois les chaînes invisibles qui m'emprisonnent et les obstacles qui se dressent sur mon chemin. Dans ta miséricorde infinie, tends ta main puissante pour me libérer de toute oppression. Que ta lumière dissipe les ténèbres qui m'entourent et que ta vérité me guide vers la liberté. Psaume 28. Éternel, c'est à toi que je crie. Mon rocher, ne reste pas sourd à ma voix, de peur que, si tu t'éloignes sans me répondre, je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Écoute la voix de mes supplications quand je crie à toi, quand j'élève mes mains vers ton saint sanctuaire. Ne me traîne pas avec les méchants, avec ceux qui font le mal, qui parlent aimablement à leurs prochains et ont la malice dans le cœur. Rends-leur selon leurs œuvres et selon la malice de leurs actions. Rends-leur selon l'ouvrage de leurs mains. Donne-leur le salaire qu'ils méritent, car ils ne prennent pas garde aux œuvres de l'Éternel, à l'ouvrage de ses mains. Il les détruira et ne les relèvera pas. Béni soit l'Éternel, car il a entendu la voix de mes supplications. L'Éternel est ma force et mon bouclier. En lui mon cœur se confie et je suis secouru. Aussi mon cœur est dans la joie et je le célèbre par mes chants. L'Éternel est la force de son peuple. Il est le rocher des délivrances de son Messie. Sauve ton peuple et bénis ton héritage. Conduis-les et soutiens-les à toujours. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Seigneur Jésus-Christ, nous nous rassemblons en ta présence, reconnaissant pour ta grâce infinie et ton amour inconditionnel. Nous venons humblement devant toi, invoquant la puissance de ton sang précieux. Ton sang versé pour nous sur la croix est la source de notre salut, de notre guérison et de notre protection. Seigneur Jésus, nous te remercions pour ton sacrifice suprême. Nous reconnaissons que par ton sang nous sommes rachetés et purifiés. Nous te demandons de couvrir nos vies, nos familles et nos foyers de ton sang précieux. Que chaque goutte de ton sang soit une barrière de protection contre tout mal, toute attaque de l'ennemi et toute influence négative. Seigneur, en cette soirée, nous te demandons de purifier nos cœurs et nos esprits. Lave-nous de toutes nos iniquités, de nos péchés et de nos fautes.
Que ton sang précieux nous lave et nous rende blancs comme neige. Nous confessons nos péchés et nous te demandons pardon. Que ton sang soit notre rédemption et notre sanctification. Nous prions pour nos familles et nos proches, Seigneur. Couvre chacun d'eux de ton sang précieux. Protège-les du mal, des maladies, des accidents et de toute forme de danger. Que ta protection divine les entoure jour et nuit. Que ton sang soit une muraille de feu autour de nous, nous gardant en sécurité et en paix. Seigneur Jésus, nous te demandons également de briser toutes les chaînes et les liens de l'ennemi dans nos vies par le pouvoir de ton sang. Nous déclarons la liberté et la délivrance. Toute oppression, toute malédiction et toute emprise démoniaque sont brisées par la puissance de ton sang. Nous revendiquons la victoire sur chaque bataille spirituelle que nous affrontons, car nous savons que ton sang a déjà vaincu le monde. Nous te prions également pour la guérison, Seigneur. Par ton sang, nous recevons la guérison physique, émotionnelle et spirituelle. Que ton sang coule à travers nos corps, apportant la guérison à chaque cellule, chaque organe et chaque système. Que ceux qui sont malades en ce moment ressentent ta guérison divine. Que ton sang restaure ce qui est brisé et redonne la vie à ce qui est mourant. Mon Dieu, nous te demandons d'oindre nos vies et de renouveler notre force. Que ton sang nous donne la force de surmonter les épreuves et les défis. Que nous puissions marcher avec confiance et foi, sachant que nous sommes protégés et soutenus par ton sang puissant. Éternel, nous te prions pour notre foi et notre relation avec toi. Par ton sang, renforce notre foi, renouvelle notre esprit et ravive notre amour pour toi. Aide-nous à marcher dans la lumière de ta vérité et à vivre selon tes enseignements. Que ton sang nous garde ferme dans notre foi et nous protège des tentations et des pièges de l'ennemi. Nous te remercions, Seigneur Jésus, pour ton sang précieux. Nous te louons et te glorifions, car par ton sang nous avons la victoire, la guérison et la protection. Que ton sang continue de couler sur nous, nous bénissant et nous gardant dans ton amour éternel. Dieu Tout-Puissant et miséricordieux, en ces moments de doute et d'incertitude, nous nous tournons vers toi, source de toute paix et de tout réconfort. Tu es notre refuge et notre forteresse, un secours toujours présent dans la détresse. Seigneur, nous te demandons d'étendre ta main bienveillante sur nous, de nous envelopper de ta grâce et de nous accorder la tranquillité d'esprit dont nous avons tant besoin. Seigneur, nous reconnaissons notre faiblesse et nos limitations. Nous confessons nos peurs, nos angoisses et nos préoccupations, mais nous savons que tu es un Dieu de compassion et de miséricorde qui entend les cris de ses enfants et qui ne reste jamais indifférent à leurs souffrances. Nous te prions donc d'ôter de nos cœurs toute inquiétude, toute tristesse et toute amertume. Remplis-nous de ta paix qui dépasse toute compréhension humaine. Seigneur, nous te confions nos familles, nos amis et tous ceux que nous aimons. Protège-les, bénis-les et guide-les sur le chemin de la paix et de la prospérité. Que ta main protectrice soit sur eux et que ta sagesse les guide dans toutes leurs actions. Nous te prions aussi pour notre monde, un monde souvent troublé par les conflits, les injustices et les calamités. Seigneur, inspire les dirigeants et tous ceux qui détiennent l'autorité à œuvrer pour le bien commun. Que la justice, la paix et la compassion règnent dans le cœur de chacun. Aide-nous, en tant qu'individus, à être des instruments de ta paix, à répandre l'amour et la bonté autour de nous. En ces temps de prière, nous nous abandonnons à ta volonté, sachant que tu es notre Père céleste qui désire ce qu'il y a de mieux pour nous. Aide-nous à rester fermes dans la foi, constants dans l'espérance et ardents dans l'amour. Remplis nos cœurs de ta paix aujourd'hui et toujours. Nous te remercions, Seigneur, pour ton amour infini, ta grâce incommensurable et ta présence constante à nos côtés. Que notre vie soit un témoignage de ta bonté et de ta miséricorde, et que, malgré les épreuves, nous trouvions toujours en toi notre réconfort et notre force. Dieu Tout-Puissant,
Créateur du ciel et de la terre, source de toute sagesse et de tout discernement, je me présente humblement devant toi en ce moment sacré. Toi qui es le Père des Lumières, de qui découle toute grâce parfaite, j'implore ta miséricorde et ta guidance dans ma quête de discernement et de sagesse divine. Seigneur, je reconnais mes limitations et mes imperfections. Je sais que sans toi, je suis comme un navire sans gouvernail, dérivant sans but dans un océan d'incertitude. Je te prie d'éclairer mon esprit et d'illuminer mon cœur de ta lumière éternelle. Accorde-moi le discernement nécessaire pour distinguer le bien du mal, la vérité du mensonge, la sagesse de la folie. Père céleste, dans ce monde rempli de confusion et de tromperie, aide-moi à voir au-delà des apparences et à comprendre la profondeur des choses. Donne-moi la sagesse pour prendre des décisions justes qui soient en accord avec ta volonté divine. Que mon esprit soit clair et mes pensées alignées avec ta vérité. Esprit Saint, Esprit de vérité et de compréhension, je t'invoque pour que tu viennes habiter en moi. Purifie mon cœur de toute vanité, de tout orgueil et de toute arrogance, afin que je puisse accueillir ton enseignement avec humilité et docilité. Fais que je sois attentif à tes inspirations et prêt à suivre tes directives en toutes choses. Ô Jésus, toi qui es la sagesse incarnée, guide mes pas sur le chemin de la vertu. Enseigne-moi à être patient et à écouter avant de parler, à réfléchir avant d'agir, et à toujours chercher la paix et la justice. Que je sois un instrument de ta paix, capable de transmettre ta sagesse et ton discernement à ceux qui m'entourent. Accorde-moi la grâce de reconnaître tes signes et tes messages dans ma vie quotidienne. Que je puisse discerner ta volonté dans les événements, les rencontres et les choix que je dois faire. Aide-moi à rester ferme dans ma foi et à ne pas me laisser égarer par les tentations ou les illusions de ce monde. Seigneur, je te demande également de m'aider à développer une vie de prière et de méditation afin que je puisse rester connecté à toi en tout temps. Que ma prière soit sincère, persévérante et empreinte de foi. Que ma méditation sur ta parole m'apporte une compréhension plus profonde de tes voies et de tes desseins. Père bien-aimé, je te prie pour que tu m'accordes aussi la sagesse de me connaître moi-même avec mes forces et mes faiblesses, mes talents et mes limites. Aide-moi à accepter mes erreurs et à apprendre d'elles, à chercher toujours à m'améliorer et à grandir en sagesse et en discernement. Ô Dieu, accorde-moi la grâce de vivre selon ta sagesse, dans l'amour et la charité envers mes frères et sœurs. Que je sois un témoignage vivant de ta sagesse et de ton discernement dans ce monde. Que ma vie reflète ta lumière et soit une source de bénédiction pour ceux qui me côtoient. Je te rends grâce, Seigneur, pour ton écoute bienveillante et ta présence constante à mes côtés. Que ta sagesse et ton discernement me guident chaque jour et que je puisse toujours marcher dans tes voies avec foi, espérance et amour. Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, Seigneur des seigneurs et Roi des rois, je viens devant toi avec humilité et gratitude. Je reconnais ta grandeur et ta puissance infinie et je m'incline devant ta majesté. En ce jour, je te prie pour la délivrance, la libération et la protection. Seigneur, tu connais les profondeurs de mon cœur et les luttes que j'affronte. Tu vois les chaînes invisibles qui m'emprisonnent et les obstacles qui se dressent sur mon chemin. Dans ta miséricorde infinie, tends ta main puissante pour me libérer de toute oppression. Que ta lumière dissipe les ténèbres qui m'entourent et que ta vérité me guide vers la liberté. Psaume 28. Éternel, c'est à toi que je crie. Mon rocher, ne reste pas sourd à ma voix, de peur que, si tu t'éloignes sans me répondre, je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Écoute la voix de mes supplications quand je crie à toi, quand j'élève mes mains vers ton saint sanctuaire. Ne me traîne pas avec les méchants, avec ceux qui font le mal, qui parlent aimablement à leurs prochains et ont la malice dans le cœur. Rends-leur selon leurs œuvres et selon la malice de leurs actions.
rends-leur selon l'ouvrage de leurs mains, donne-leur le salaire qu'ils méritent, car ils ne prennent pas garde aux œuvres de l'Éternel, à l'ouvrage de ses mains. Il les détruira et ne les relèvera pas. Béni soit l'Éternel, car il a entendu la voix de mes supplications. L'Éternel est ma force et mon bouclier. En lui mon cœur se confie et je suis secouru. Aussi mon cœur est dans la joie et je le célèbre par mes chants. L'Éternel est la force de son peuple. Il est le rocher des délivrances de son Messie. Sauve ton peuple et bénis ton héritage. Conduis-les et soutiens-les à toujours. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Seigneur Jésus-Christ, nous nous rassemblons en ta présence, reconnaissant pour ta grâce infinie et ton amour inconditionnel. Nous venons humblement devant toi, invoquant la puissance de ton sang précieux. Ton sang versé pour nous sur la croix est la source de notre salut, de notre guérison et de notre protection. Seigneur Jésus, nous te remercions pour ton sacrifice suprême. Nous reconnaissons que par ton sang nous sommes rachetés et purifiés. Nous te demandons de couvrir nos vies, nos familles et nos foyers de ton sang précieux. Que chaque goutte de ton sang soit une barrière de protection contre tout mal, toute attaque de l'ennemi et toute influence négative. Seigneur, en cette soirée, nous te demandons de purifier nos cœurs et nos esprits. Lave-nous de toutes nos iniquités, de nos péchés et de nos fautes. Que ton sang précieux nous lave et nous rende blancs comme neige. Nous confessons nos péchés et nous te demandons pardon. Que ton sang soit notre rédemption et notre sanctification. Nous prions pour nos familles et nos proches, Seigneur. Couvre chacun d'eux de ton sang précieux. Protège-les du mal, des maladies, des accidents et de toute forme de danger. Que ta protection divine les entoure jour et nuit. Que ton sang soit une muraille de feu autour de nous, nous gardant en sécurité et en paix. Seigneur Jésus, nous te demandons également de briser toutes les chaînes et les liens de l'ennemi dans nos vies par le pouvoir de ton sang. Nous déclarons la liberté et la délivrance. Toute oppression, toute malédiction et toute emprise démoniaque sont brisées par la puissance de ton sang. Nous revendiquons la victoire sur chaque bataille spirituelle que nous affrontons, car nous savons que ton sang a déjà vaincu le monde. Nous te prions également pour la guérison, Seigneur. Par ton sang, nous recevons la guérison physique, émotionnelle et spirituelle. Que ton sang coule à travers nos corps, apportant la guérison à chaque cellule, chaque organe et chaque système. Que ceux qui sont malades en ce moment ressentent ta guérison divine. Que ton sang restaure ce qui est brisé et redonne la vie à ce qui est mourant. Mon Dieu, nous te demandons d'oindre nos vies et de renouveler notre force. Que ton sang nous donne la force de surmonter les épreuves et les défis. Que nous puissions marcher avec confiance et foi, sachant que nous sommes protégés et soutenus par ton sang puissant. Éternel, nous te prions pour notre foi et notre relation avec toi. Par ton sang, renforce notre foi, renouvelle notre esprit et ravive notre amour pour toi. Aide-nous à marcher dans la lumière de ta vérité et à vivre selon tes enseignements. Que ton sang nous garde ferme dans notre foi et nous protège des tentations et des pièges de l'ennemi. Nous te remercions, Seigneur Jésus, pour ton sang précieux. Nous te louons et te glorifions, car par ton sang nous avons la victoire, la guérison et la protection. Que ton sang continue de couler sur nous, nous bénissant et nous gardant dans ton amour éternel. Dieu Tout-Puissant et miséricordieux, en ces moments de doute et d'incertitude, nous nous tournons vers toi, source de toute paix et de tout réconfort. Tu es notre refuge et notre forteresse, un secours toujours présent dans la détresse.
Seigneur, nous te demandons d'étendre ta main bienveillante sur nous, de nous envelopper de ta grâce et de nous accorder la tranquillité d'esprit dont nous avons tant besoin. Seigneur, nous reconnaissons notre faiblesse et nos limitations. Nous confessons nos peurs, nos angoisses et nos préoccupations, mais nous savons que tu es un Dieu de compassion et de miséricorde qui entend les cris de ses enfants et qui ne reste jamais indifférent à leurs souffrances. Nous te prions donc d'ôter de nos cœurs toute inquiétude, toute tristesse et toute amertume. Remplis-nous de ta paix qui dépasse toute compréhension humaine. Seigneur, nous te confions nos familles, nos amis et tous ceux que nous aimons. Protège-les, bénis-les et guide-les sur le chemin de la paix et de la prospérité. Que ta main protectrice soit sur eux et que ta sagesse les guide dans toutes leurs actions. Nous te prions aussi pour notre monde, un monde souvent troublé par les conflits, les injustices et les calamités. Seigneur, inspire les dirigeants et tous ceux qui détiennent l'autorité à œuvrer pour le bien commun. Que la justice, la paix et la compassion règnent dans le cœur de chacun. Aide-nous, en tant qu'individus, à être des instruments de ta paix, à répandre l'amour et la bonté autour de nous. En ces temps de prière, nous nous abandonnons à ta volonté, sachant que tu es notre Père céleste qui désire ce qu'il y a de mieux pour nous. Aide-nous à rester fermes dans la foi, constants dans l'espérance et ardents dans l'amour. Remplis nos cœurs de ta paix aujourd'hui et toujours. Nous te remercions, Seigneur, pour ton amour infini, ta grâce incommensurable et ta présence constante à nos côtés. Que notre vie soit un témoignage de ta bonté et de ta miséricorde, et que, malgré les épreuves, nous trouvions toujours en toi notre réconfort et notre force. Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, source de toute sagesse et de tout discernement, je me présente humblement devant toi en ce moment sacré. Toi qui es le Père des Lumières, de qui découle toute grâce parfaite, j'implore ta miséricorde et ta guidance dans ma quête de discernement et de sagesse divine. Seigneur, je reconnais mes limitations et mes imperfections. Je sais que sans toi, je suis comme un navire sans gouvernail, dérivant sans but dans un océan d'incertitude. Je te prie d'éclairer mon esprit et d'illuminer mon cœur de ta lumière éternelle. Accorde-moi le discernement nécessaire pour distinguer le bien du mal, la vérité du mensonge, la sagesse de la folie. Père céleste, dans ce monde rempli de confusion et de tromperie, aide-moi à voir au-delà des apparences et à comprendre la profondeur des choses. Donne-moi la sagesse pour prendre des décisions justes qui soient en accord avec ta volonté divine. Que mon esprit soit clair et mes pensées alignées avec ta vérité. Esprit Saint, Esprit de vérité et de compréhension, je t'invoque pour que tu viennes habiter en moi. Purifie mon cœur de toute vanité, de tout orgueil et de toute arrogance, afin que je puisse accueillir ton enseignement avec humilité et docilité. Fais que je sois attentif à tes inspirations et prêt à suivre tes directives en toutes choses. Ô Jésus, toi qui es la sagesse incarnée, guide mes pas sur le chemin de la vertu. Enseigne-moi à être patient et à écouter avant de parler, à réfléchir avant d'agir, et à toujours chercher la paix et la justice. Que je sois un instrument de ta paix, capable de transmettre ta sagesse et ton discernement à ceux qui m'entourent. Accorde-moi la grâce de reconnaître tes signes et tes messages dans ma vie quotidienne. Que je puisse discerner ta volonté dans les événements, les rencontres et les choix que je dois faire. Aide-moi à rester ferme dans ma foi et à ne pas me laisser égarer par les tentations ou les illusions de ce monde. Seigneur, je te demande également de m'aider à développer une vie de prière et de méditation afin que je puisse rester connecté à toi en tout temps. Que ma prière soit sincère, persévérante et empreinte de foi. Que ma méditation sur ta parole m'apporte une compréhension plus profonde de tes voies et de tes desseins. Père bien-aimé, je te prie pour que tu m'accordes aussi la sagesse de me connaître moi-même avec mes forces et mes faiblesses, mes talents et mes limites.
Aide-moi à accepter mes erreurs et à apprendre d'elles, à chercher toujours à m'améliorer et à grandir en sagesse et en discernement. Ô Dieu, accorde-moi la grâce de vivre selon ta sagesse, dans l'amour et la charité envers mes frères et sœurs. Que je sois un témoignage vivant de ta sagesse et de ton discernement dans ce monde. Que ma vie reflète ta lumière et soit une source de bénédiction pour ceux qui me côtoient. Je te rends grâce, Seigneur, pour ton écoute bienveillante et ta présence constante à mes côtés. Que ta sagesse et ton discernement me guident chaque jour et que je puisse toujours marcher dans tes voies avec foi, espérance et amour. Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, Seigneur des seigneurs et Roi des rois, je viens devant toi avec humilité et gratitude. Je reconnais ta grandeur et ta puissance infinie, et je m'incline devant ta majesté. En ce jour, je te prie pour la délivrance, la libération et la protection. Seigneur, tu connais les profondeurs de mon cœur et les luttes que j'affronte. Tu vois les chaînes invisibles qui m'emprisonnent et les obstacles qui se dressent sur mon chemin. Dans ta miséricorde infinie, tends ta main puissante pour me libérer de toute oppression. Que ta lumière dissipe les ténèbres qui m'entourent et que ta vérité me guide vers la liberté. Psaume 28. Éternel, c'est à toi que je crie. Mon rocher, ne reste pas sourd à ma voix, de peur que, si tu t'éloignes sans me répondre, je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Écoute la voix de mes supplications quand je crie à toi, quand j'élève mes mains vers ton saint sanctuaire. Ne me traîne pas avec les méchants, avec ceux qui font le mal, qui parlent aimablement à leurs prochains et ont la malice dans le cœur. Rends-leur selon leurs œuvres et selon la malice de leurs actions. Rends-leur selon l'ouvrage de leurs mains. Donne-leur le salaire qu'ils méritent, car ils ne prennent pas garde aux œuvres de l'Éternel, à l'ouvrage de ses mains. Il les détruira et ne les relèvera pas. Béni soit l'Éternel, car il a entendu la voix de mes supplications. L'Éternel est ma force et mon bouclier. En lui mon cœur se confie et je suis secouru. Aussi mon cœur est dans la joie et je le célèbre par mes chants. L'Éternel est la force de son peuple. Il est le rocher des délivrances de son Messie. Sauve ton peuple et bénis ton héritage. Conduis-les et soutiens-les à toujours. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Seigneur Jésus-Christ, nous nous rassemblons en ta présence, reconnaissant pour ta grâce infinie et ton amour inconditionnel. Nous venons humblement devant toi, invoquant la puissance de ton sang précieux. Ton sang versé pour nous sur la croix est la source de notre salut, de notre guérison et de notre protection. Seigneur Jésus, nous te remercions pour ton sacrifice suprême. Nous reconnaissons que par ton sang nous sommes rachetés et purifiés. Nous te demandons de couvrir nos vies, nos familles et nos foyers de ton sang précieux. Que chaque goutte de ton sang soit une barrière de protection contre tout mal, toute attaque de l'ennemi et toute influence négative. Seigneur, en cette soirée, nous te demandons de purifier nos cœurs et nos esprits. Lave-nous de toutes nos iniquités, de nos péchés et de nos fautes. Que ton sang précieux nous lave et nous rende blancs comme neige. Nous confessons nos péchés et nous te demandons pardon. Que ton sang soit notre rédemption et notre sanctification. Nous prions pour nos familles et nos proches, Seigneur. Couvre chacun d'eux de ton sang précieux. Protège-les du mal, des maladies, des accidents et de toute forme de danger. Que ta protection divine les entoure jour et nuit. Que ton sang soit une muraille de feu autour de nous, nous gardant en sécurité et en paix. Seigneur Jésus,
Nous te demandons également de briser toutes les chaînes et les liens de l'ennemi dans nos vies par le pouvoir de ton sang. Nous déclarons la liberté et la délivrance. Toute oppression, toute malédiction et toute emprise démoniaque sont brisées par la puissance de ton sang. Nous revendiquons la victoire sur chaque bataille spirituelle que nous affrontons, car nous savons que ton sang a déjà vaincu le monde. Nous te prions également pour la guérison, Seigneur. Par ton sang, nous recevons la guérison physique, émotionnelle et spirituelle. Que ton sang coule à travers nos corps, apportant la guérison à chaque cellule, chaque organe et chaque système. Que ceux qui sont malades en ce moment ressentent ta guérison divine. Que ton sang restaure ce qui est brisé et redonne la vie à ce qui est mourant. Mon Dieu, nous te demandons d'oindre nos vies et de renouveler notre force. Que ton sang nous donne la force de surmonter les épreuves et les défis. Que nous puissions marcher avec confiance et foi, sachant que nous sommes protégés et soutenus par ton sang puissant. Éternel, nous te prions pour notre foi et notre relation avec toi. Par ton sang, renforce notre foi, renouvelle notre esprit et ravive notre amour pour toi. Aide-nous à marcher dans la lumière de ta vérité et à vivre selon tes enseignements. Que ton sang nous garde ferme dans notre foi et nous protège des tentations et des pièges de l'ennemi. Nous te remercions, Seigneur Jésus, pour ton sang précieux. Nous te louons et te glorifions, car par ton sang nous avons la victoire, la guérison et la protection. Que ton sang continue de couler sur nous, nous bénissant et nous gardant dans ton amour éternel. Dieu Tout-Puissant et miséricordieux, en ces moments de doute et d'incertitude, nous nous tournons vers toi, source de toute paix et de tout réconfort. Tu es notre refuge et notre forteresse, un secours toujours présent dans la détresse. Seigneur, nous te demandons d'étendre ta main bienveillante sur nous, de nous envelopper de ta grâce et de nous accorder la tranquillité d'esprit dont nous avons tant besoin. Seigneur, nous reconnaissons notre faiblesse et nos limitations. Nous confessons nos peurs, nos angoisses et nos préoccupations, mais nous savons que tu es un Dieu de compassion et de miséricorde qui entend les cris de ses enfants et qui ne reste jamais indifférent à leurs souffrances. Nous te prions donc d'ôter de nos cœurs toute inquiétude, toute tristesse et toute amertume. Remplis-nous de ta paix qui dépasse toute compréhension humaine. Seigneur, nous te confions nos familles, nos amis et tous ceux que nous aimons. Protège-les, bénis-les et guide-les sur le chemin de la paix et de la prospérité. Que ta main protectrice soit sur eux et que ta sagesse les guide dans toutes leurs actions. Nous te prions aussi pour notre monde, un monde souvent troublé par les conflits, les injustices et les calamités. Seigneur, inspire les dirigeants et tous ceux qui détiennent l'autorité à œuvrer pour le bien commun. Que la justice, la paix et la compassion règnent dans le cœur de chacun. Aide-nous, en tant qu'individus, à être des instruments de ta paix, à répandre l'amour et la bonté autour de nous. En ces temps de prière, nous nous abandonnons à ta volonté, sachant que tu es notre Père céleste qui désire ce qu'il y a de mieux pour nous. Aide-nous à rester fermes dans la foi, constants dans l'espérance et ardents dans l'amour. Remplis nos cœurs de ta paix aujourd'hui et toujours. Nous te remercions, Seigneur, pour ton amour infini, ta grâce incommensurable et ta présence constante à nos côtés. Que notre vie soit un témoignage de ta bonté et de ta miséricorde, et que, malgré les épreuves, nous trouvions toujours en toi notre réconfort et notre force. Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, source de toute sagesse et de tout discernement, je me présente humblement devant toi en ce moment sacré. Toi qui es le Père des Lumières, de qui découle toute grâce parfaite, j'implore ta miséricorde et ta guidance dans ma quête de discernement et de sagesse divine. Seigneur, je reconnais mes limitations et mes imperfections. Je sais que sans toi, je suis comme un navire sans gouvernail, dérivant sans but dans un océan d'incertitude. Je te prie d'éclairer mon esprit et d'illuminer mon cœur de ta lumière éternelle.
Accorde-moi le discernement nécessaire pour distinguer le bien du mal, la vérité du mensonge, la sagesse de la folie. Père céleste, dans ce monde rempli de confusion et de tromperie, aide-moi à voir au-delà des apparences et à comprendre la profondeur des choses. Donne-moi la sagesse pour prendre des décisions justes qui soient en accord avec ta volonté divine. Que mon esprit soit clair et mes pensées alignées avec ta vérité. Esprit Saint, Esprit de vérité et de compréhension, je t'invoque pour que tu viennes habiter en moi. Purifie mon cœur de toute vanité, de tout orgueil et de toute arrogance, afin que je puisse accueillir ton enseignement avec humilité et docilité. Fais que je sois attentif à tes inspirations et prêt à suivre tes directives en toutes choses. Ô Jésus, toi qui es la sagesse incarnée, guide mes pas sur le chemin de la vertu. Enseigne-moi à être patient et à écouter avant de parler, à réfléchir avant d'agir, et à toujours chercher la paix et la justice. Que je sois un instrument de ta paix, capable de transmettre ta sagesse et ton discernement à ceux qui m'entourent. Accorde-moi la grâce de reconnaître tes signes et tes messages dans ma vie quotidienne. Que je puisse discerner ta volonté dans les événements, les rencontres et les choix que je dois faire. Aide-moi à rester ferme dans ma foi et à ne pas me laisser égarer par les tentations ou les illusions de ce monde. Seigneur, je te demande également de m'aider à développer une vie de prière et de méditation afin que je puisse rester connecté à toi en tout temps. Que ma prière soit sincère, persévérante et empreinte de foi. Que ma méditation sur ta parole m'apporte une compréhension plus profonde de tes voies et de tes desseins. Père bien-aimé, je te prie pour que tu m'accordes aussi la sagesse de me connaître moi-même avec mes forces et mes faiblesses, mes talents et mes limites. Aide-moi à accepter mes erreurs et à apprendre d'elles, à chercher toujours à m'améliorer et à grandir en sagesse et en discernement. Ô Dieu, accorde-moi la grâce de vivre selon ta sagesse, dans l'amour et la charité envers mes frères et sœurs. Que je sois un témoignage vivant de ta sagesse et de ton discernement dans ce monde. Que ma vie reflète ta lumière et soit une source de bénédiction pour ceux qui me côtoient. Je te rends grâce, Seigneur, pour ton écoute bienveillante et ta présence constante à mes côtés. Que ta sagesse et ton discernement me guident chaque jour et que je puisse toujours marcher dans tes voies avec foi, espérance et amour. Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, Seigneur des seigneurs et Roi des rois, je viens devant toi avec humilité et gratitude. Je reconnais ta grandeur et ta puissance infinie et je m'incline devant ta majesté. En ce jour, je te prie pour la délivrance, la libération et la protection. Seigneur, tu connais les profondeurs de mon cœur et les luttes que j'affronte. Tu vois les chaînes invisibles qui m'emprisonnent et les obstacles qui se dressent sur mon chemin. Dans ta miséricorde infinie, tends ta main puissante pour me libérer de toute oppression. Que ta lumière dissipe les ténèbres qui m'entourent et que ta vérité me guide vers la liberté. Psaume 28. Éternel, c'est à toi que je crie. Mon rocher, ne reste pas sourd à ma voix, de peur que, si tu t'éloignes sans me répondre, je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Écoute la voix de mes supplications quand je crie à toi, quand j'élève mes mains vers ton saint sanctuaire. Ne me traîne pas avec les méchants, avec ceux qui font le mal, qui parlent aimablement à leurs prochains et ont la malice dans le cœur. Rends-leur selon leurs œuvres et selon la malice de leurs actions. Rends-leur selon l'ouvrage de leurs mains. Donne-leur le salaire qu'ils méritent, car ils ne prennent pas garde aux œuvres de l'Éternel, à l'ouvrage de ses mains. Il les détruira et ne les relèvera pas. Béni soit l'Éternel, car il a entendu la voix de mes supplications. L'Éternel est ma force et mon bouclier. En lui mon cœur se confie et je suis secouru. Aussi mon cœur est dans la joie, et je le célèbre par mes chants. L'Éternel est la force de son peuple, il est le rocher des délivrances de son Messie. Sauve ton peuple et bénis ton héritage, conduis-les
et soutiens-les à toujours. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Seigneur Jésus-Christ, nous nous rassemblons en ta présence, reconnaissant pour ta grâce infinie et ton amour inconditionnel. Nous venons humblement devant toi, invoquant la puissance de ton sang précieux. Ton sang versé pour nous sur la croix est la source de notre salut, de notre guérison et de notre protection. Seigneur Jésus, nous te remercions pour ton sacrifice suprême. Nous reconnaissons que par ton sang nous sommes rachetés et purifiés. Nous te demandons de couvrir nos vies, nos familles et nos foyers de ton sang précieux. Que chaque goutte de ton sang soit une barrière de protection contre tout mal, toute attaque de l'ennemi et toute influence négative. Seigneur, en cette soirée, nous te demandons de purifier nos cœurs et nos esprits. Lave-nous de toutes nos iniquités, de nos péchés et de nos fautes. Que ton sang précieux nous lave et nous rende blancs comme neige. Nous confessons nos péchés et nous te demandons pardon. Que ton sang soit notre rédemption et notre sanctification. Nous prions pour nos familles et nos proches, Seigneur. Couvre chacun d'eux de ton sang précieux. Protège-les du mal, des maladies, des accidents et de toute forme de danger. Que ta protection divine les entoure jour et nuit. Que ton sang soit une muraille de feu autour de nous, nous gardant en sécurité et en paix. Seigneur Jésus, nous te demandons également de briser toutes les chaînes et les liens de l'ennemi dans nos vies par le pouvoir de ton sang. Nous déclarons la liberté et la délivrance. Toute oppression, toute malédiction et toute emprise démoniaque sont brisées par la puissance de ton sang. Nous revendiquons la victoire sur chaque bataille spirituelle que nous affrontons, car nous savons que ton sang a déjà vaincu le monde. Nous te prions également pour la guérison, Seigneur. Par ton sang, nous recevons la guérison physique, émotionnelle et spirituelle. Que ton sang coule à travers nos corps, apportant la guérison à chaque cellule, chaque organe et chaque système. Que ceux qui sont malades en ce moment ressentent ta guérison divine. Que ton sang restaure ce qui est brisé et redonne la vie à ce qui est mourant. Mon Dieu, nous te demandons d'oindre nos vies et de renouveler notre force. Que ton sang nous donne la force de surmonter les épreuves et les défis. Que nous puissions marcher avec confiance et foi, sachant que nous sommes protégés et soutenus par ton sang puissant. Éternel, nous te prions pour notre foi et notre relation avec toi. Par ton sang, renforce notre foi, renouvelle notre esprit et ravive notre amour pour toi. Aide-nous à marcher dans la lumière de ta vérité et à vivre selon tes enseignements. Que ton sang nous garde ferme dans notre foi et nous protège des tentations et des pièges de l'ennemi. Nous te remercions, Seigneur Jésus, pour ton sang précieux. Nous te louons et te glorifions, car par ton sang nous avons la victoire, la guérison et la protection. Que ton sang continue de couler sur nous, nous bénissant et nous gardant dans ton amour éternel. Dieu Tout-Puissant et miséricordieux, en ces moments de doute et d'incertitude, nous nous tournons vers toi, source de toute paix et de tout réconfort. Tu es notre refuge et notre forteresse, un secours toujours présent dans la détresse. Seigneur, nous te demandons d'étendre ta main bienveillante sur nous, de nous envelopper de ta grâce et de nous accorder la tranquillité d'esprit dont nous avons tant besoin. Seigneur, nous reconnaissons notre faiblesse et nos limitations. Nous confessons nos peurs, nos angoisses et nos préoccupations, mais nous savons que tu es un Dieu de compassion et de miséricorde qui entend les cris de ses enfants et qui ne reste jamais indifférent à leurs souffrances. Nous te prions donc d'ôter de nos cœurs toute inquiétude, toute tristesse et toute amertume. Remplis-nous de ta paix qui dépasse toute compréhension humaine.
Seigneur, nous te confions nos familles, nos amis et tous ceux que nous aimons. Protège-les, bénis-les et guide-les sur le chemin de la paix et de la prospérité. Que ta main protectrice soit sur eux et que ta sagesse les guide dans toutes leurs actions. Nous te prions aussi pour notre monde, un monde souvent troublé par les conflits, les injustices et les calamités. Seigneur, inspire les dirigeants et tous ceux qui détiennent l'autorité à œuvrer pour le bien commun. Que la justice, la paix et la compassion règnent dans le cœur de chacun. Aide-nous, en tant qu'individus, à être des instruments de ta paix, à répandre l'amour et la bonté autour de nous. En ces temps de prière, nous nous abandonnons à ta volonté, sachant que tu es notre Père céleste qui désire ce qu'il y a de mieux pour nous. Aide-nous à rester fermes dans la foi, constants dans l'espérance et ardents dans l'amour. Remplis nos cœurs de ta paix aujourd'hui et toujours. Nous te remercions, Seigneur, pour ton amour infini, ta grâce incommensurable et ta présence constante à nos côtés. Que notre vie soit un témoignage de ta bonté et de ta miséricorde, et que, malgré les épreuves, nous trouvions toujours en toi notre réconfort et notre force. Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, source de toute sagesse et de tout discernement, je me présente humblement devant toi en ce moment sacré. Toi qui es le Père des Lumières, de qui découle toute grâce parfaite, j'implore ta miséricorde et ta guidance dans ma quête de discernement et de sagesse divine. Seigneur, je reconnais mes limitations et mes imperfections. Je sais que sans toi, je suis comme un navire sans gouvernail, dérivant sans but dans un océan d'incertitude. Je te prie d'éclairer mon esprit et d'illuminer mon cœur de ta lumière éternelle. Accorde-moi le discernement nécessaire pour distinguer le bien du mal, la vérité du mensonge, la sagesse de la folie. Père céleste, dans ce monde rempli de confusion et de tromperie, aide-moi à voir au-delà des apparences et à comprendre la profondeur des choses. Donne-moi la sagesse pour prendre des décisions justes qui soient en accord avec ta volonté divine. Que mon esprit soit clair et mes pensées alignées avec ta vérité. Esprit Saint, Esprit de vérité et de compréhension, je t'invoque pour que tu viennes habiter en moi. Purifie mon cœur de toute vanité, de tout orgueil et de toute arrogance, afin que je puisse accueillir ton enseignement avec humilité et docilité. Fais que je sois attentif à tes inspirations et prêt à suivre tes directives en toutes choses. Ô Jésus, toi qui es la sagesse incarnée, guide mes pas sur le chemin de la vertu. Enseigne-moi à être patient et à écouter avant de parler, à réfléchir avant d'agir, et à toujours chercher la paix et la justice. Que je sois un instrument de ta paix, capable de transmettre ta sagesse et ton discernement à ceux qui m'entourent. Accorde-moi la grâce de reconnaître tes signes et tes messages dans ma vie quotidienne. Que je puisse discerner ta volonté dans les événements, les rencontres et les choix que je dois faire. Aide-moi à rester ferme dans ma foi et à ne pas me laisser égarer par les tentations ou les illusions de ce monde. Seigneur, je te demande également de m'aider à développer une vie de prière et de méditation afin que je puisse rester connecté à toi en tout temps. Que ma prière soit sincère, persévérante et empreinte de foi. Que ma méditation sur ta parole m'apporte une compréhension plus profonde de tes voies et de tes desseins. Père bien-aimé, je te prie pour que tu m'accordes aussi la sagesse de me connaître moi-même avec mes forces et mes faiblesses, mes talents et mes limites. Aide-moi à accepter mes erreurs et à apprendre d'elles, à chercher toujours à m'améliorer et à grandir en sagesse et en discernement. Ô Dieu, accorde-moi la grâce de vivre selon ta sagesse, dans l'amour et la charité envers mes frères et sœurs. Que je sois un témoignage vivant de ta sagesse et de ton discernement dans ce monde. Que ma vie reflète ta lumière et soit une source de bénédiction pour ceux qui me côtoient. Je te rends grâce, Seigneur, pour ton écoute bienveillante et ta présence constante à mes côtés.
Que ta sagesse et ton discernement me guident chaque jour et que je puisse toujours marcher dans tes voies avec foi, espérance et amour. Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, Seigneur des seigneurs et Roi des rois, je viens devant toi avec humilité et gratitude. Je reconnais ta grandeur et ta puissance infinie, et je m'incline devant ta majesté. En ce jour, je te prie pour la délivrance, la libération et la protection. Seigneur, tu connais les profondeurs de mon cœur et les luttes que j'affronte. Tu vois les chaînes invisibles qui m'emprisonnent et les obstacles qui se dressent sur mon chemin. Dans ta miséricorde infinie, tends ta main puissante pour me libérer de toute oppression. Que ta lumière dissipe les ténèbres qui m'entourent et que ta vérité me guide vers la liberté. Psaume 28. Éternel, c'est à toi que je crie. Mon rocher, ne reste pas sourd à ma voix, de peur que, si tu t'éloignes sans me répondre, je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Écoute la voix de mes supplications quand je crie à toi, quand j'élève mes mains vers ton saint sanctuaire. Ne me traîne pas avec les méchants, avec ceux qui font le mal, qui parlent aimablement à leurs prochains et ont la malice dans le cœur. Rends-leur selon leurs œuvres et selon la malice de leurs actions. Rends-leur selon l'ouvrage de leurs mains. Donne-leur le salaire qu'ils méritent, car ils ne prennent pas garde aux œuvres de l'Éternel, à l'ouvrage de ses mains. Il les détruira et ne les relèvera pas. Béni soit l'Éternel, car il a entendu la voix de mes supplications. L'Éternel est ma force et mon bouclier. En lui mon cœur se confie et je suis secouru. Aussi mon cœur est dans la joie et je le célèbre par mes chants. L'Éternel est la force de son peuple. Il est le rocher des délivrances de son Messie. Sauve ton peuple et bénis ton héritage. Conduis-les et soutiens-les à toujours. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles.